Dduw Dionis, yr wyt wedi'n tywys i derfyn blwyddyn arall. Helpa ni edrych yn ôl a diolch, i edrych ymlaen a gobaith, gan gofio bod y gariad tragwyddol o'n hamgylch ni bob amser. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn ymuno ni a bendith ar yr addoliad. Llyfr y Pregethwr, Pennod 7. Y mae enw da yn well nag enaint gwerthfawr, a dydd marw yn well na dydd geni. Y mae well mynd i dŷ galar na mynd i dŷ gwledd, oherwydd marw yw tynged pawb, a dylai'r byw ystyried hyn. Y mae tristwch yn well na chwerthin, i rwyneb fod yn drist, gall y galon fod yn llawen. Y mae calon y doethion yn hi galar, ond calon y ffylied yn hi pleser. Y mae'n well gwrando ar gerydd y doeth na gwrando ar gân ffyliaid, oherwydd y mae chwerthin y ffŵl fel clun darddach draen o dan grochan. Y mae hyn hefyd yn wagedd. Yn wir y mae gormes yn gwneud y doeth yn ynfyd, ac y mae cildwr yn llygru'r meddwl. Y mae diwedd peth yn well na'i ddechrau, ac y mynedd yn well nag ymffrost. Paid â rhithro i ddangos dig, oherwydd y mynwes ffylied y mae dig yn aros. Paid â dweud pam y mae'r dyddiau fi yn well na rhai hyn, oherwydd ni ddangosir doethineb wrth ofyn hyn. Y mae cael doethineb cystal ag etifeddiaeth, ac yn fantais i'r rhai sy'n gweld yr haul. Y mae doethineb yn gystal am ddiffyn ag arian. Mantais deall yw bod doethineb yn rhoi bywyd i'w perchenog. Ystyriar hyn a wnaeth Duw. Pwy allwn ioni'r hyn a wirodd ef? Bydd lawen pan yw'n dda arnat, ond yn amser adfyd ystyria hyn. Duw a wnaeth y naill beth a'r llall, fel na all neb ganfod beth a fydd yn dilyn.
Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwrnod olaf y flwyddyn. Ac wrth i ni fyrio ar ddiwedd y flwyddyn, mae geiriau Solomon yn llyfr y Pregethwr, pennod 7 adnod 8 yn dod i'r meddwl. A dyma'r adnod. Y mae diwedd peth yn well na'i ddechrau. Y mae diwedd peth yn well na'i ddechrau. Ydych chi'n cytuno â Solomon tybed? Wel, mae'n dibynnu beth yw'r peth hwnnw wrth gwrs. Mae'n dibynnu ar y cyd-destun. Mae diwedd diwrnod gwaith yn sicr yn well na'i ddechrau i rai. Mae diwedd anwyd trwm yn well na'i ddechrau yn sicr. Barnwch chi os yw diwedd pregeth yn well na'i ddechrau. Falle bod rhai ohonoch chi wedi bod yn teithio dros gyfnod yn Nadolig. Ac bod cychwyn taith yn brofiad cyffrous iawn, mae diwedd taith yn gallu bod yn brofiad cysurus hefyd. Gwybod eich bod chi wedi cyrraedd gytre'n saff a bod oriau o eistedd yn y car y tu ôl i chi. Gwybod bod y daith wedi mynd yn hwylus. Mae yna rinweddau da yn y dechreuadau ac yn y diwedd. Mae'n anodd iawn dewis rhwng y ddau. Wel, hyn wrth gwrs fyddwn ni'n profi'r ddau beth. Jyst cyn hanner nos fydd hi'n ddiwedd blwyddyn, ac o fewn munud neu ddwy fyddwn ni'n neidio o'r diwedd i'r dechrau wrth groesawu'r flwyddyn newydd. Ond nôl at eiriau Solomon. Mae fe'n credu bod diwedd peth yn well na'i ddechrau. Beth yw hynny ddweithio ni felly? Wel, yn gyntaf mae'r adnod hon yn gallu'n helpu ni ddelio'r pethau ni'n difaru nad i ni wedi gwneud. Y pethau ni'n difaru nad i ni wedi gwneud. O fewn ychydig oriau, fe fydd y flwyddyn 2023 yn rhan o hanes. Ac efallai bod ni'n difaru na fi ni gymryd mantes o ambell i gyfle ddath i'n rhannu yn ystod y flwyddyn. Na beth mawr yw difaru yn dyfe. Mae'n siŵr gen i bod pob un ohonoch chi'n edrych nôl ar y flwyddyn 2023 ac yn meddwl, fe allan ni fod wedi gwneud hynny'n well falle, neu falle bod rhai yn dweud, yna flwyddyn mae wedi bod, wy'n falch bod i heibio. Ond gadewch i ni feddwl o ddifri am yr hyn i ni ddweud. Sa'n credu bod ni'n meddwl hynny mewn gwirionedd, ydyn ni? Mae'r adnod hon yn llyfr y Pregethwr yn ein helpu ni fan hyn, chwel. Y mae diwedd rhywbeth yn well na'i ddechrau, medda fe. Nid dweud mae i fod yn falch bod y diwedd wedi dod, achos i fod am anghofio'r profiadau sydd wedi bod. Mae'r profiadau gafodd y Pregethwr fel y profiadau i chi wedi cael a fi yn ystod y flwyddyn 2023. Pinau ni wedi bod yn brofiadau da neu'n rhai drwg, yn gadarnhaol neu'n negyddol. Yn brofiadau oedd yn debyg i stormydd neu yn brofiadau oedd fel cael yr haul yn disgleilio arno ni. I ni wedi byw drwyddyn nhw i gyd. Dyna beth sy'n bwysig. I ni wedi byw drwyddyn nhw gyd ac i ni yma o hyd. A chi'n gwybod beth? I ni'n ddoethach pobl o fod wedi byw drwyddyn nhw. Mae Duw wedi defnyddio'n profiadau ni yn ystod y flwyddyn 2023 gan gynnwys yn methiannau ni, i'n helpu ni i dyfu ac i eiddfedu. Ac mae diwedd y flwyddyn yn well na'i dechrau achos ein bod ni wedi cael ein rhyddhau bellach o'i dyddiau, a'i wythnosau, a'i misoedd. Ac os bu ni'n ddifaru gwneud neu beidio gwneud rhywbeth yn ystod 2023, i ni bellach wedi cael ein rhyddhau o'r flwyddyn honno. Ac yn ail, mae'r adnod hon yn tawelu'n hofnau ni ar gyfer y dyfodol. Yn tawelu'n hofnau ni. Mae rhai yn edrych ar y dechrau ac yn gofyn yn syth, tybed a fydd y diwedd yn well mewn gwirionedd. Efallai bod profiadau stormydd 2023 yn gwneud i ni boeni pa stormydd fydd o'n blaen i to yn ystod y flwyddyn newydd. A fyddwn ni'n medru goresgu yn y stormydd hynny. Wel, gadewch i ni gofio eiriau'r Pregethwr bod y diwedd wastod yn well, sdim ots pa mor ofnadw mae'r dechrau. Os i ni'n diffino yn y bore ac mae'r haul y tu ôl i gwmwl, mae'r rhaid i ni beidio meddwl na fydd yr haul fyth yn disgleirio eto. Fe gafwyd eclips o'r haul rai blynyddoedd nôl, ac oedd yn plant ni'n eitha ifanc ar y pryd. Fe ath hi'n dywyll yng nghanol dydd, ac wy'n cofio un ohonyn nhw'n gofyn pam bod yr haul wedi diffodd.
A mae'n gwbl ddealladwy bod plentyn yn gofyn y fath cwestiwn, ond i ni oedolion, i ni'n gwybod nad yw'r haul wedi diffodd, i fod o ond yn cwato, ac fydd ewe mas to cyn bo hir. Ac os gymerwn ni'r broffwydoliaeth honno a'i ymlygu yn bywydau ni, mae e'n rhoi gobaith i ni, mae e'n lladd ein hofnau ni. Fydd y diwedd yn well na'r dechrau. Y mae Duw wrth y lliw. Fe addawodd i bobl Israel drwy'r proffwyd Jeremia, oherwydd my fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer chi. Bwriadau o heddwch nid niwedd, i roi chi ddyfodol gobeithiol. Y mae gan Dduw gynlluniau ni gyd, hyd yn oed yn yr awl dywyllaf. Meddyliwch chi nawr am stori Joseph, gas ei werthu'n geithwas gan ei frodyr ei hun, i gyhuddo ar gam a'i daflu'r carchar. Ond dyna oedd ei awr dywyllach mewn gwirionedd, ac eto fydde Joseph fyth wedi dringo i'w safle o awdurdod yn yr Aifft, ond i bai i fod e wedi bod yn y carchar. Mae angen darostwng yn hunain, ac fel air, cael ein puro, cyn i ni fedru disgleirio'n iawn. Felly os i ni'n gweld dechrau'r flwyddyn bach yn dywyll, ac os ydyn ni'n ofni'r dyfodol, cymerwn gysur yr adnod hon yn llyfr y pregethwr, bod y diwedd yn well na'r dechrau. Dyna ni wedi ystyried y pethau i ni o bosib wedi darfaru yn y gorffennol, i ni wedi wynebu ofner dyfodol, ond yn drydydd, beth am ein presennol ni? Beth am y foment hon heddi? Mae'r adnod yn ein hannog ni wrth i ni wynebu'r presennol hefyd. Y tuedd yn yr hinsawdd bresennol yw y dylsyn ni gael rhywbeth neu wneud rhywbeth nawr, straight away ar unwaith. Sdim ryfedd ein bod ni'n magu cenhedlaeth mor ddiamynedd. Sdim aros i gael mwyach. Mae angen pethau nawr ar unwaith. Ond mae gwell gan Dduw ein bod ni'n aros iddo fe ac yn gweithredu yn ei amser ef. Mae'r proffwyd Eseia yn dweud fel hyn, ond y mae rhai sy'n disgwyl oddi wrth yr arglwydd, yn adennill i nerth, y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffugio. Yn yr aros, i ni'n dysgu ddibynnu ar Dduw ac ymddiried ynddo fe. Cyn i'r flwyddyn 2023 ein gadael ni am byth, gweddiwn y bydd Duw yn cyffwrdd a'n calonnau o'r newydd ac yn ein hannog ni ymddiried ynddo fe a bod yn deyrngar iddo fe. Fel y gallwn ar ddiwedd 2024 ddweud bod y diwedd yn well na'r dechrau. Hanes yw'r gorffennol erbyn hyn. Mae'r dyfodol yn ddirgelwch, ond mae Duw wedi rhoi'r foment hon i chi a fi. Dyna pam i ni'n ei alw'n bresennol. Amen. Amser sy'n lleddfu pob hiraeth a ffoi, a chair ein greiddiau sy'n llosgu pob croen. Amser sy'n fendith ac amser sy'n ffrid, amser fydd yma pan fydd pawb wedi mynd. Amser sy'n ddilyn ac amser sy'n gyd, sy'n siŵr o felysu pob peth sydd yn sir. Amser sy'n gaedod ac amser sy'n fyd,
amser dydd ag nos, fel tonau gwyllt a môr, among rest a god, ar gaeaf orydd dyddor. Amser sy'n trefi bob hiraeth a ffoi, a chair yn greiddiau sy'n llosgi bob groi. Amser sy'n bendith ac amser sy'n ffryd, amser fydd yma pan fydd pawb wedi mynd. Gweddiwn. Ein tadr hwnnwyt yn y nefoedd. Ein creu ran cynhaliwr. Plegwn yn wylaid gyda frond i'n mewn gweddi yn awr arglwydd, gan gydnabod ein bod ni'n dibynnu arna ti, a chan ddiolch i ti am dy holl drigareddau. Ar dy drigareddau ar y dim oll yn byw. A thrwy'r drigareddau a'r heilioni hwnnw, i ni wedi cael byw i weld blwyddyn arall yn ein hanes ni yn dod i'w therfyn. Diolch i ti arglwydd am y flwyddyn aeth heibio. Diolch i ti am dy ddeuoni i ni, am ein cynnal ni ac am ein cyfarwyddo ni. Fe fuos ti gyda ni drwy gydol y flwyddyn, yn gymorth hawdd i gael ym mhob tymor ac ym mhob tywydd hefyd, dan heilwen a chwmwl, hindda a drycyn. Wrth ddiolch i ti arglwydd am gael gweld diwedd blwyddyn arall, i ni yn cofio am yr heini a fi oedd yn cyd-deithio ni ar ffordd bywyd, ond a gollwyd yn ystod y flwyddyn. Gweddiwn felly am dy ddiddanwch i'r rhai sy'n hiraethu amdanynt. Wrth ddiolch i ti am iechyd yn ystod y flwyddyn, i ni'n cofio hefyd am deulu poen y byd. Gweddiwn y byddi di'n agos at y cleifion mewn ysbytau a chartrefi. A byddi di'n gwrando'r gwyn y gwael, yr rhai sydd yn crefu am yr hwyr ac yn gryddfan am y wawr. Bendithia hefyd yr rhai sy'n gweini arnyn nhw. Rhw gryfder a rhod arweiniad i bawb sydd yn gwasanaethu eraill heddi yn dy enw di. Wrth ddiolch i ti am fwyd y dillad ar y geilwyd glid, cofiwn ar yr un pryd am y newynog a'r noeth a'r di gartre, ac wrth i cyflwyno i'r sylw di mewn gweddi, ac fe gofiwn ni eiriau Iesu Grist ein gwaredwr, yn gymaint i chi wneud un o'r lleiaf o'r hain, i mi y gwneithoch. Wrth ddiolch i ti hefyd arglwydd am ryddid i dy addoli di, i ni'n cofio am bawb sydd yn wynebu carchar a thriniaeth garw heddi, oherwydd i ffyddlondeb i'th air ac i'th enw. Darbwyllaw arglwydd yr rhai sydd yn cam ddefnyddio eu hawdurdod, ac yn gormesu i brodi'r echwiorydd heddi. Tynera golonnau arweinwyr y cenhedloedd. Yn erbyn pob gormeswr cryf o cymer blaid y gwan. Darostwng ben y balch i lawr a chod y tlawd i'r lan. Diolchwn i ti hefyd arglwydd am y fengil dy fab Iesu Grist. Ac o'r holl ddoniau roddais di ni, hon yn sicr yw'r fwyaf un. Newyddion da yr efengil. Y newyddion da a gyhoeddwyd gan yr engylion adeg yn y doli cynta. Ganwyd i chi heddi yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r arglwydd. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb sydd yn chwilio am y gwirionedd hwnnw heddi. Gofyn nhw'n hefyd am dyfyddeiant yn bob bai o'n heiddo ni yn ystod y flwyddyn aeth heibio. Y drwg ywneithbwyd a'r da a esgeliswyd. Clyw ein gweddi felly arglwydd, a thyr gyda ni wrth i ni gamu flewn i'r flwyddyn newydd. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus,
megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn nina i un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a blwyddyn newydd dda i bob yr un ohonoch chi. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.